Ah oui, je me doute que là, tu n'entends pas grand-chose. Bon allez, je recommence. Alors, je te disais que j'étais bien arrivée dans la ville de Tarifa, un endroit hyper venteux où, comme tu as pu le voir, les kitesurfs sont rois. Je suis à l'endroit où les deux mers se rencontrent. D'un côté, l'océan Atlantique et de l'autre côté, la mer Méditerranée. Tao, chienne tranquille, scrute l'horizon en observant les kitesurfers, les oreilles au vent. Après s'être bien amusée comme une petite folle avec les copains dans le sable et l'eau salée, il est temps de rincer mademoiselle avec une bonne douche. Elle se laisse faire, j'attends qu'elle se secoue et enfin je peux l'essuyer. Voilà, elle est toute propre et va avoir le droit de remonter dans le van. Ce matin-là, je vois sur les réseaux sociaux que Kim et Marianne de la chaîne YouTube Voyage à plein temps sont aussi à Tarifa. Alors je décide de les contacter pour passer un moment avec eux. Mais c'était un plaisir de te rencontrer, Sophie. Bah écoute, moi aussi. Et puis surtout, belle route à toi. Bon voyage au Maroc. Ah, mais ça Et va être puis chouette. profitez bien hein, Ouais, c'est au de plaisir tout. hein, de se revoir. Salut, bon voyage! Après cette jolie rencontre, je décide d'aller visiter Tarifa. Il y a toujours autant de vent, mais la visite est très agréable. En me promenant, au hasard dans la ville, je trouve ce grand escalier qui m'amène sur une place. La place de Santa Maria. On l'appelle aussi la place de la petite grenouille. On peut y voir un très joli bassin avec des grenouilles. Vraiment super joli, fait en céramique. Après la balade de ce matin avec Tao, j'ai pu la laisser dans le van pour qu'elle se repose. Ça me permet de visiter la ville tranquillement. Tarifa se trouve au sud, le plus au sud. C'est le point méridional de l'Andalousie, de la péninsule ibérique et de l'Europe continentale. Il a fallu que je vienne sur ce point de vue pour me rendre compte que Tarifa est une ville fortifiée. Une jolie fresque a été posée là, car depuis ce point de vue, et par beau temps, ce qui n'est pas le cas aujourd'hui, on doit pouvoir voir le grand continent africain. Et ma visite se poursuit. Au détour d'une ruelle, je tombe nez à nez en face de l'église de San Matteo. Ce que j'aime le plus dans une église, ce sont les vitraux. Je trouve que ça donne une lumière particulière. Et là, les fenêtres sont ouvertes, on entend les oiseaux. C'est vraiment un moment que j'apprécie. J'arrive maintenant devant la porte Rérez. À l'époque mauresque, c'était la porte de l'entrée de la vieille ville. Elle a une jolie arche en pierre. Cette vieille ville historique, avec sa muraille médiévale, a été déclarée bien culturelle en 2003.
et le ciel nous pique. Nous sommes de là. Nous sommes eau, terre, air, mer. Pour indiquer que l'arche aux poissons est pas loin, une jolie fresque a été peinte sur de la céramique. Je rentre dans ce marché aux poissons et je m'aperçois très vite que toutes les étals sont vides. Nous sommes en février et la saison n'est pas bonne. Le bâtiment est très beau avec toutes ses couleurs. J'ai remarqué que sur Google Maps, il y avait un mirador à Tarifa. Je décide de m'y rendre. Effectivement, il y a une belle vue. Je regrette juste une petite chose, c'est qu'il ne soit pas assez haut pour avoir un peu plus de hauteur et avoir une vue plus large. Mais ça reste tout de même très joli. Moi, c'est Sophie. Je vis en van maintenant depuis presque 3 ans. Je voyage avec ma chienne Tao et je te partage nos aventures à travers ces vidéos. Si tu veux nous suivre, n'hésite pas à t'abonner à la chaîne et à mettre un petit pouce bleu si tu l'as aimé.